laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربه بالرحمة والخير والهدى وأظهر دينه على سائر الأديان والورى وأيده بصحابته أولي الأحلام والنهى ومصابيح الدجى فجعلهم رحمة للمؤمنين وغيظا للكافرين لا يحبهم إلا مؤمن تقي ولا يبغضهم إلا منافق غوي. أما بعد أيها الإخوة، فهذه هي الجلسة الثانية من هذه السلسلة التي نسأل الله عز وجل أن يجعلها مباركة نافعة، ألا وهي جلسة سلسلة تحذير المسلمين من تلبيسات الشيعة الرافضة وشبهاتهم. كما تعلمون أيها المسلمون جميعا، فما زال أعداء الإسلام على مختلف أديانهم ومشاربهم يكيدون للإسلام وأهله، ونسأل الله عز وجل أن يجيرنا من شرهم، إنه جل وعلا ولي ذلك والقادر عليه. فرأي يتي الله تبارك وتعالى en juulene laaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. haray allahu tabaraka wa ta'ala ko kanko wonɗen yettude, kanko wonɗen wallinorde insino e makko, mooloromo kadi immorde bone pittali meɗen e bonde golleji meɗen. seeɗo kala mo o fewni ko on ɗon woni fewuɗo ala majjinowo mo, kala mo o majjini ala wawuɗo fewnude on. seeɗo ko allahu tabaraka wa ta'ala woni heerorɗo dewal goonga, kala rewaɗo mo wona kanko dewal ngal haray ko ngal mere, o ala kafidiɗo e dewal makko ngal. seeɗo nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko nelaɗo allahu tabaraka wa ta'ala jiyaɗo makko. joomi men neliri nelaɗo on sabu yurmede e moƴƴere e peewal ɗeɗo mofte. joomi men folni ɓanti diina nelaɗo kan e dow dendangal diinaji aduna kon. joomi men tiiɗiniri nelaɗo on sahabaɓe muɗum ɓe tawata ko ɓe joomiraɓe haqqil e faamuji, ko ɓe lampuji niɓe. allahu tabaraka wa taala waɗiɓe yurmede wonande gonɗinɓe ɓen, waɗiɓe tikkere wonande yedduɓe heeferaɓe ɓen. yiɗataɓe ɗo sahabaɓe nelaɗon si wona gonɗinɗo hulowo allahu tabaraka wa taala. tikkantaɓe ɗo sahabaɓe añaɓe si wona naafiqijo jaggitowo e dow haqqeji yimɓe ɓen. si ɗum feƴƴi hiɗen anndi ayɓe islam seerali hino fewjana diina islam gila nelaɗon alayhi salatu wassalam nela. hiɗen toro allahu tabaraka wa ta'ala yo sembin diina makko kan o reena diina makko kan e julɓe ɓen. haray hino jeeya e pewje ɓeɗo ayɓe wonande kaaɗo diina woni etagol liɓa hakkunde julɓe ɓen, ko wiyete alwaqi'a, jillodiral e jiiɓodiral. saaka hakkunde maɓɓe cergal e lurral e angal faamodiral, junja ɗum hakkunde safuuji maɓɓe ɗin. ɗum waɗire fenugol e waddugol e jillindirgol. ɗum gila sahabaɓe nelaaɗo ɓen alayhi salatu wassalam, ayɓe ɓen no etaade liɓude ɗum hakkunde maɓɓe. hino jeeya e ɗen pehe ɗe ayɓe ɓen woni liɓirde hakkunde julɓe ɓen, woni dillingol gonɗinal maɓɓe ngal e lompingol hoynita finde maɓɓe nden. ɗum wona sabu ko pottini ɓe diina maɓɓe ka. hino jeeya e ɗen pehe nde ɗeɗo fedde wiyetende shi'a rafida woni lorrirde julɓe ɓen hande. ko ɗum si tawi eɓɓuɗen toriɗen allahu tabaraka wa taala ballal, yo sembin en wawen feññinde pehe e piɓe e subuhatuji e jiɓayeji ko ndeɗo fedde jogi hino majjinira julɓe ɓen. haray toroɗen allahu tabaraka wa taala bimana kawral e sembinede e muɗum. haray ko faala ɗen yewtude ɗen anndi ko nde ɗo woni jonde immere nden. ɗiɗo jondeji ɗi faala ɗen jooɗaade
fi jokkugol ngol ɗo jolokol silsila tahdhiri lmuslimina min talbisati shi'ati rafida wa shubuhatihim laɓɓinangol julɓe ɓen jillondiranje ko nder o fedde jogi e jiɓayeji ko nder o fedde jogi ɓe gandi ñalorma en ɗettuno jonde wotere innuɗen nde haqiqatun yajibu an tu'raf no woodi piiji ɗi tawtano haton jinni andude si fi sahaba no yewtede honnu woni ɗum etagol anda wondema kamɓe hiɓe mari asli maɓɓe on allahu zakkahum wa athna alayhim asli maɓɓe on ko joomi men laɓɓiniɓe wacciɓe hada huwa al aslu fi sahaba si khilafu ari yani hakkunde julɓe ɓen fi sahaba ɓe haani hotude ka asli sahaba ñalorma ko ɗum etino ɗen andude wondema anna hunaka haqiqatun yajibu an tu'raf tan ƴini ɗen en faamunu ɗum joni nde ɗo jonde ɗimmere ko faala ɗen fiɓude e mayre laɓɓina e mayre bismillahi ta'ala ko ihsanul qawli ila sahabati kullihim wa ila alkhulafa'i rashidina khususan woni etagol waawa moƴƴinde konngol fewtina sahabaɓe ɓen ɓe fuu ko alda e ittitugol hay e gooto tentiniiɓe ɗo almamiiɓe mawɓe ardinaaɓe nayo ɓaawo nelaaɗon alayhi salatu wassalam ko waɗi ɗen anndi karamokoɓe yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen ɓe wi'i ida ra'ayta man yantaqisu ahadan min as-sahaba fattahimuhu fi dinihi kala mo yiwɗa hino tukka gooto e sahabaɓe nelaaɗon alayhi salatu wassalam ala ittitaaɗo haray sikkito ka diina makko ko waɗi ko ɓen yottini diina joni noon ɗen faala faamude annahu min alwajibi ala kulli muslimin ihsanu alqawli ila alsahabati kullihim wa ila alkhulafai rashidin al-arba'a khususan ɗum ɗo ko ma andi ɗum ɗo ko haqiqa yajibu an tu'raf konngol moƴƴol no haani fewtude ɓe ko ɗum si tawi karamokoɓe ɓen yuɓɓi ɓe waɗi annazm wan nasr ɓe wowliri yuɓɓugol ɓe wowliri windugol ko honnu woni annasr woni windugol ko honnu woni annazm ko yuɓɓugol ɓe waɗi ɗi foppu majji fiyo ɗum ɗo laaɓu amma nazm on sen hoti e deftere wiyetende kifayatul insan ino jeeya ko ɓe atti yuɓɓande ɓeeɗo sahabaɓe umuman ɓe heerinani alkhulafa arrashidin al-arba'a khususan haqqe maɓɓe alal umma ko waɗi en hana sendude ɓen ko ɓe gootu ka allahu tabaraka wa ta'ala ko ɓe gootu ka nelaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓe gootu ka julɓe ɓen fof ɓeeɗo ko hanaɓe etede ihsanul qawli fihi moƴƴina konngol e maɓɓe en arayi yi'ugol ɗum ɗon si en andi oɗo haqiqa ɗimmo anden non ko hombo sali ɗum etoɗen andude ko honɗum salinimo ɗum ɗum ɗo ɗiɗi ɗen haani ɗi andoyde kono ko sen andi ndeɗo jonde to ko ɗum si tawi ɓe inni uhibbu sahaba sahibu kifayatil insan ɓe wi julɗo fof yo wowlan ɗum ɗo hoore mum ko ɗum si ɓe waɗi sigatul mufrad mo tawata ko an wowlanta hoore maɗa julɗo fof yo wi'u min on uhibbu sahabata wattabi'ina fahum awliya'u nabiyil amini wa hum saddaquhu wa hum nasaruhu wa birruhi wal mali hum azaruhu wa hum asja'u nnasi inda alqitali wa hum akramu nnasi badlan lil mali wa hum ballagu nnasa wahya as-sama'i wa hum 'allamu nnasa ma'na al-wafa'i bihim bayna kulli al-'ibadi iftikhari fatarikhuhum lami'un kan-nujumi humul majdu wal fakhru 'inda al-hiwari fadhalika jilun 'azimun karimun wi ɗum ɗo hadha li umumi sahaba si a falama andude sahaba tigiri ka kifayatul insani wi'u min uhibbu sahabata miɗo yiɗi sahabaɓe nelaɗo ɓen wattabi'ina e jokkituɓe ɓen
woni walladina tabauhum bi ihsani miɗo yiɗi ɓen fahum awliya'u nabiyil amini ko ɓen woni waliyaɓe yiɗɓe njatigiɓe nelaɗo hoolaɗo o alayhi salatu wassalam wo fi hon ɗum wahum saddaquhu ɓen ɓe gongini nelaɗo nyande nelaɗo humpitiɓe wahum nasaruhu ɓe walli nelaɗo nyande nelaɗo haton jinni e ballal tagaɗo ɓe sembin ɓe tiiɗina ɓe waɗi jomumen wi'i litu azziruhu wa tuwaqqiruhu sahaba ɓen waɗanno ɗum nelaɗo nyande tawi nelaɗo no haton jinni wondowo e maɓɓe sembina rondito kaɗo diina ko sahabaɓe ɓen sembinnoɓe wallitiɓe nden nyande haray noon ɓen ɓe hanaka yoɓirede aybinede sabote ɓaawo maɓɓe sina ɗum haray hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan sellirali waɗuɓe ɗum ɓe wo wabirruhi wal mali pittali maɓɓe ɗin e jawle maɓɓe ɗen hum sahabaɓe ɓen azaruhu ko ɗum ɓe sembiniri nelaɗo ɓe ɗetti pittali ɗin ɓe ɗetti jawle ɗen ɓe jonni nelaɗo ɓe ɗetti waktuji ɗin ɓe iwtiri ɓaawo nelaɗo ɓeɗo si neɗɗo heɓi hakkil hana yoɓirde ɓeɗo si wana du'anagolɓe waɗi ko ɗum diina kan yaari hewtiɗo jomen no wawno naɓude diina kanka o faalawo bila ahadin kono o elti sahaba ɓen teddinirgol ɓe sofbata nabiyihi yoɓe yango ɓe heɓa teddungal makko yurmede makko ɓe hana toranede wana sabotede ɓe hana waɗanede ɓe wi ɓeɗo wa hum asja'u nnasi inda alqitali si hare fottama ko sahabaɓe ɓen ɓuri suusude reedu si a darti wano oɗo Anas bin Nadir radiyallahu anhu wa arda nyande o lutta Badrin o ari o tawi nelaɗo senike Badrin arti o wi nelaɗo mi luttama ɗo awwalu ghazwa ɗum ɗo hawrana Allah kono noon si joomi men muuyi mi wuuri ha nodditama si mi yehi mi hollay joomi an wana lundagol hanno mi yaha ha nyande nodditawa nyande Uhud hewti noddita Anas bin Nadir woni bappa Anas bin Malik ɓayri o yehi o ukkike fi sahatil waga ka tande hare ka ɓuri wulde ɗon o soppuno soppa ha tawi ɓay gere ɗen gasi nelaɗon no ɗaɓɓitude julɓe ɓen e heferaɓen sendidira ɓe o walino hay goto anditano ko honto o jeeya e yimɓe ɓe sabu soppede e tufede ko bandirawo makko gooto arno ndaarimo anditirimo kollum gootu wi ko Anas bin Nadir ko tanni ɗum ɗo ko kollum makko ɗum tun anditirano si ɓeeɗo noon tawi huɗama yennama ɓaawo muɗum haray ko hombo gollanta diina ha handa e teddinede hombo hay e gooto idan wahum asja'u nnasi inda alqital kamɓe ɓuri suusude reedu tuma fotta wahum akramu nnasi badlan lil mali kamɓe kadi ɓuri teddude ka ɗettugol jawdi maɓɓe ndi waɗa fi sabilillah iɗen andi nyande ghazwat Tabuk jaysul usra nelaɗon alayhi salatu wassalam ɓayri ɓe maki anfiqu fi sabilillah adde jawdi ndi yahen Usman bin Affan radiyallahu anhu addoyno sariyare kange jonni nelaɗo ɓe ɗetti sokeje ɗen ɓe ukki ɓe memmini ɓe maki allahumma arda an Usmana faqad raditu anhu ɓe maki ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm ɓe maki joomi min mi welama Usman mi weltanike mo wele mo lorritata Usman kala ko o waɗiti ɓaawo hande nelaɗo maki ɗum joomi men nani ɗum haa ɓe maki man dakhala aljanna faqad dakhala dara Usmana faqad istaraha fi dunya ɓe maki kala naatuɗo aljanna o reway ka galle Usman so hewta ka makko ko aduna ɗo o soodi ɗen galle joni si oɗo yennama sabotama huɗama ɓaawo muɗum ko hombo gollanta diina ha handa e du'a o gandi si arafida famari ko fewni si tawi neɗɗo ko ɗaɓɓirta moƴƴere ko ndaarugol kala tedduɗo jugganamo ɗum moƴƴani ko ɗum si tawi as-sahaba
wa hum akramu nnasi kamɓe ɓuri teddude yimɓe ɓen badlan ka fursugol li maalin wonande jawdi fi joomi meɗen wa hum ballagu nnasa wahya sama awa ko ɗo no woni haala kan ara ayna ko ɗo woni muskila o oɗum si imam abu zur'at arrazi ɓe maaki arrafida wona sahaba faandi sabotude aybina ko wahya sama'i ɓe faala sabotude ɓe aybina ɓe wawata ɗum sina har ɓe tukku hamalatul wahyi si ɓe tukkaali rondiɓe wahyu ɓen ɓe wawata memude wahyu o idan as-sahaba wa hum ballagu nnasa wahya sama ko kamɓe ɗetti e nelaaɗo ko iwri ka joomi meɗen kon yottinani yimɓe ɓen ka si tawi wi'ama ɓen ɗon ko heeferaɓe diina ɗettataake e keefeero haray ko hombo jonnata en diina hombo haray si tawi en ɗettata diina e juuɗe keefeero jonnaɓe diina kam wi'ama ko heeferaɓe haray na ɗum firti en terto fi diina ko ɗum si tawi faamen wa hum ballagu nnasa wahya sama kamɓe yottinani yimɓe ɓen wahyu iwrungu ka joomi meɗen ngu wa hum allamu nnasa ma'na alwafa sahabaɓe ɓen ko kamɓe andini yimɓe ɓen ko honɗum woni hunnugol ko halda kamɓe firti ɗum ko ɗum si joomi men seedaniɓe wi'i min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi wa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir o seedi o wi'i wama baddalu tabdilan kayfa yaqulu rafida anna sahabata irtaddu allahu yaqulu wama baddalu honno ɗum wonirta jomen zakkahum ayyama tazkiya fi surati al-ahzab o wi min almu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah no e worɓe ɓen gonɗinɓe no e gonɗinɓe ɓen worɓe en andi oɗo min en wi'inomo ko min li bayanil jinsiya no e ɓen worɓe gonɗinɓe no e ɓen gonɗinɓe worɓe o siforɓe andi neɗɗo so siforama ngurgu wondude gonɗinan o ɓeyda waccede si innama kono ko a gorko ka gonɗina ko a gorko gonɗinɗo haray ko a gonɗinɗo no yona ko a gorko no yona kono si ɗi hawtodiri haray ɓurti moƴƴude ko ɗum so wi minal mu'minina rijalun sadaqu wona fi no e gonɗinɓe ɓen worɓe gonɗinɓe no e maɓɓe worɓe ɓe gonɗinaade na fi no e gonɗinɓe ɓen worɓe gonguɓe no e maɓɓe worɓe ɓe gonginano ɗum ala ton ko jinsu onno minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi o wi fa minhum man qada nahbahu no e maɓɓe gaynuɗo geɓal muɗum maayino wa minhum man yantadir o wi maayuɓe ɓen e heddiɓe ɓen wama baddalu tabdilan hay goto e maɓɓe wattitali ko haldanoko ko honto shi'a rafida tippata wi'a anna sahabata baddalu wa gayyaru wartaddu anil islam jomme wi'i wama baddalu tabdilan sahaba waɗali ɗum innama yugayyiru wa yubaddilu man jaa ba'da sahaba li'anna at-tazkiyata was-sana'a lis-sahabati thabata min Allah azza wa jalla amma man jaa ba'dahum fa huwa muta'arridun lil khata' wa muta'arridun lir-ridda wa muta'arridun li kulli shay'in amma as-sahaba fa hasha wa kalla jomme wi'i walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira jomme wowlata ɗum ɗo tawa ko ɗum ɗa woni o innata wama baddalu tabdilan tawata ko ɓen kadi wonata baddalu wa gayyaru ɗum tumbodire si innama si nelaɗon ɓe maki baddalu ba'daka wa gayyaru haray en ɗaɓɓitay ɓen ɗo e darngal ɓe ɗuuɗi hay enen en yiwoɓe kono tan fewtin ɗum e sahaba ɓe joomi men jonni garanti ɗaɓɓen ka naɓen heyi nelaɗon ɓe maki innaka la tadri ma ahdathu ba'daka innahum baddalu wa gayyaru joni ba'daka ha darngal daro na ba'da nabi enen en taw ala mo fewtinen on hadisina attiɓe seedanaɓe ɓe honto ɓe seedanaka ɓe woni ɓe seedanaka ɓe honto ɓe woni ko nelaɗon ɓe maki ka weenu maɓɓe ñande darngal woodoye e mofte maɓɓe ɗe addaɓe sakka nelaɗon maka ɓeeno jeeya e mofte an ɗen ɓeeno jeeya e wondiɓe an ɓen malaika ɓen inna anda ko ɓe sincuno ɓaawo maɗa
ɓe wattituno diina kan ɓe wayli ka ɓe jokki goɗɗum ngo ngunɗon faamu e nden yewtere alaamo tugganen ɗum fewtinen ɗum siwanaamo joomi men wi on wama baddalu tabdilan ko on ɗon firtirten ɗum ɗo jooni gila nelaaɗo on nela haa darngal daro kam marra huna min almubaddilina li dinillah awwalu man baddala dina allahi bada rasulillahi banu hanifa ɓe nganndi ɓe banu musailamatil kardab ha ulaika qaumun baddalu wa gayyaru ashabu aswadil unsi baddalu wa gayyaru jooni enen en alaa ko firtiren ɗum ɗon si wonaa ɓeɓe joommen laɓɓini ɗo o yaali joomme wi minal muminina rijalun sadaku ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu ɓen ɓe maayi wa minhum man yantadir woɓɓe no wuuri o wi maayiɓe ɓen e wuuruɓe ɓen ɓe foppu maɓɓe wa ma baddalu tabdilan haa sahaba lanni eyi baddalu baadaka wa gayyaru ndaaren ka naɓiren ɗum on to naɓirten ɗum ka faalde woppatto en ka ñaawiɗo en e makko ñande darngal kono sahabaɓe ɓen jomme yaltiniiɓe ɓe wa ma baddalu tabdila ko ɗo woni subha rafida en ari e laɓɓingol mo yeeso oɗo ko subha o makunelaaɗo ko subha rafida hada min su'i dhannihim ko sabu bongol ɓe sikke si wonaa ɗum joomi men laɓɓinta sahaba haa laaɓa nelaaɗon ɓe maaka woodoye e moftema ɓen waylitooɓe diina ka taw ɓe alaa ko ɓe firtira ɗum si wonaa laɓɓinaaɓe ɓen ɓe acca tuuninaaɓe ɓen e tuunuɓe ɓen hare ɓe nokka ɗum ɓe pattoya e tuunuɓe ɓen hare ɓe natta ɗum e banu hanifa hare ɓe natta ɗum e juuɗe abu al aswadil unsi hare ɓe natta ɗum e juuɗe makko hare ɓe natta ɗum e yimɓe wayluɓe diina ɓe renti wayli sahaba ɓe wayli diina e yii suba bonɗo mo ɓe jogii o ko o kono non yo ɓe faamu joomi men laɓɓini o wiwama baddalu tabdila en wawata wiwde ko arɓe ɓaawo sahabaɓe ɓen jonna o garanti sahabaɓe ɓen ala e geɓal e o garanti kon ɓe wonano yewtede sahaba joomi men ko ɗum so wi'ay wassabiquna al awwaluna min al muhajirina wal ansari wa inna walladina ittaba'uhu ko sahaba o tuggata konngol ɓe mum so wi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi kamɓe o tuggi arɗo jokki ɓe wo moƴƴa so wi fa in amanu bi misli ma amantum bihi kamɓe o tuggi faqad ihtadaw kala mo joomi men tuggi moƴƴere ko kamɓe artoto en faami si arafida wi'a mo joomi men no sappi e bone fewndo nelaaɗo wi'en ko heeferaɓe ɓen e naafigiiɓe ɓe ɓay o piyondirta o hulata goɗɗo kesi mo sappi e bone o wi ko onon fewndo nelaaɗo wuuri wi'en ko naafigiiɓe ɓe e heeferaɓe ɓe sahabaɓe ɓen ɓay o hulataaɓe o waccataaɓe o aybina ɓe kadi ka o suusataaɓe honno ngo hulata ɓe wiɗo he si arafida na sahaba faala ɓaarorɓe ko diina ɓe faala yo allah on henjuɓe e muɗum en faami wondema anna sahaba wallahi alladi la ilaha gayruhu wa hum allamu nnasa ma'ana alwafa ko wi'uɗaa kon ko honno hunnirta ɗum kamɓe holli ɗum ko wiiɗaa ko goonga ko wiiɗaa kon ko honno ɗum wonirta goonga e maaɗa humu alladina allamu nnasa ma'ana alwafa hunnugol ko halda joomen seedani keɓe moodi ɓe hunni ka o wiiɓe rijalu ɓen la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillahi wa iqami ssalati wa ita'i zakati fi honnum yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar ko ɗum ɗo laɓɓiniri ɓe hunni idan allamu nnasa ma'ana alwafa kamɓe janni en ɗum wiiɗen kala ayyiɓe mo yiwɗen ka qur'ana no tugga fewndo nelaaɗo naafiqi ɓennuɗo en yeggiti abdoullahi ibn ubay ibn salul e groupe makko ɓen yona ko aybine kaɓen har koye sahaba jeeya alayna an na'rifa anna almunafiqina kullahum lam yakunu min as-sahaba en faami
وهم كانوا من جملة الذين أظهروا الإسلام هم مسلمون ليسوا بصحابة. وهذه الصحابي على حد تعريفه من لقي النبي مؤمنا به ومات على الإسلام وإن تخلل ردة على القول الصحيح كما عرفه ابن حجر. هل المنافقون آمنوا بالرسول؟ لم يؤمنوا به بدليل قوله إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله جمعي والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. يقولون نابي الصحابة أخص. الصحابي من لقي النبي مؤمنا به ومات على الإسلام. نافق ليسوا من الصحابة. فالضم إليه والثناء إلى الصحابة نفرق بينهم. ينال بيدا ينفهم بوري دينو توبيدا إتغول ببنى إسلام بريسي بأكام نلا دون أكيبه. فهمنا؟ إذا وبهم وبين صحابة بهم بين كل العباد افتخاري وبهم كصحابة بين كل العباد حق نجيا بين فب وبين دم من مر افتخاري كمي منتورو يالا منتور تيدو سنا صحابة بين الهالو كفى بهم فخرا تا مدام بدا دو يمو منتور داو سنا كامبي أتارتي. إذا بهم بين كل العباد افتخاري هذا تقوله اعتقادا. وفتاريخهم لامئ كالنجوم غورندا مابbe da hey no laabi poyno way wa kode kammu nyande sappo e tati sappo e nay sappo e joyi hay wotere majjirta fi mabbe no laabi poy jommen no ferti dum ha fi mabbe laabi poy wirnati tarikhuhum lami'un ka kan-nujum. o watti don o wi humul majdu wal fakhru 'inda al hiwari fadhalika jilun 'azimun karim. ko be andi hakku sahaba wo humul majdu ko ben woni teddungal ko ben woni bantal wal fakhru ko ben woni teddungal ko ben woni mantorbe indal hiwari ka yewtereji. hayyaw bina nu'minu sa'a libu sahaba jogoto hakkunde men wowle fi makko ndaren sen beydata ko iman. sahaba jo hay goto fi mum wowlataake ha gasa no wowlirteno julɗo ronka immade ɗon tawa hutitike hoore mum o hutoto hoore makko. ko waɗi ɓen joomi men wi'iɓe fa in amanu homɓe aroɓe ɓaawo momɓe bi mislima amantum bihi onon homɓe menen sahabaɓe ɓen ɓen ɗon haray faqad ihtadaw ene garanti no ɓuri ɗum ɗo na awa noon fa in tawallaw si ɓe huccitiɓe tertike laawol moɗon ngol fa innahum fi shiqaqi ɓe lurray ha dargal tawo ɓe wonata e pottal ha ɓe maaya. mode sendindiren foññe e foññe tolli fof ko foññe fuɗɗori kono sa tumbi ka wurere taway na gooto ka ko gooto. mawɓe fulɓe fuuta ɓe wi kanŋe e kappe no ɓattondiri ka inde kono sa ɓattike ka coggu a taway wana gooto. yeyelan ɗon kilo kappe ndara ko ɓe landoto maako wi'a yeyelan ɗon kilo kanŋe ndara ko ɓe landoto maako anday no ɓattondiri kono kanŋe kappe na gooto ko ene woni kappeje ɗe ko sahaba woni kanŋeje ɗe. si tawi noon kappe jali kanŋe haray moƴƴaali. idan humul majdu wal fakhru inda al hiwar. si yewtete ko kamɓe wallinten yewten fi muɗum ɓeydoɗen si tawi ko ɓen huɗeten haray en tardi. wo fa dhalika jilun adimun karimun ɓen ko giral teddungal giral mawnungal ko joomi men teddini ɓe mawnini ɓe. on andi joomi men si ɓanti fi hunde mo wi'i ɗum ɓantatako haray no waywa si tawi lewru ndu yalti ɗo jalbi bare hekki fiyo ndu ɗo lewru mutu lewru ndu lorray ndu ko bare hekkata leyka na ene ko goɗɗo sonkata ɗo sabota sahaba joomi men no tampani ɓe ko tampi
no waɗani ɓe ko waɗani ɓe hiɓe hoɗi ka ɓe hoɗi fewno ɗo ko goɗɗo sonkata ga wiya la'natullahi alayhi ɗon no mbattirten ko an woni borreede ko laawol peewal e an woni borreede ko an woni borreede joomen honniino ɓen imamu abou zur'at arrazi e imam fakhruddin arrazi ɓe maaki nahnu natakallamu fi qawmin huna la'allahum hattu rihalahum fil janna la ilaha illa wo hiɗen jooɗo ɗo wola fi woɓɓe no gasa hara ɓen ɓe tippinino bagafiiji maɓɓe ɓe weerino ɓe fowti ka nder aljanna a sonka gafi maɓɓe anda fi a naatoye tertoɗe en yii fi sahabaɓe ɓen ka ɗum ɗo umuman hususan ɓe wi'i wo uhibbu ababakri almuqtafi sabila annabiyi alkarimi alwafi musaddiquhu hinama yukhbiruh وسامعه حينما يأمره وفي الغار صاحبه فاديا وفي درب هجرته ماضيا وكان الخليفة من بعده فظل مقيما على عهده كونن أي بني أورو ناني يوترن وشي أن أرتيجوني أبو بكر الصديق أول خليفة بعد رسول الله بإجماع الصحابة حتى بإجماع علي الذي يرفضه الرافضة سيبوي علي توتانو بيعه إمام ابن حزم جودو دي شيئي رافضي جوغوتو هبه پودا لande be poda seeda fi ali kabai'a subhanallah don andi ibn hazm kana lisanuhu wa sayfa hajjaj shaqiqani dengal ibn hazm ngal e kafa hajjaj kan har ko neno goto baba goto ibn hazm wi jodi mi landoma jodi wo wiira ali ibn abi talib jabano yeyodirde abubakar khilafa o wo wo mi do landoma o sakkitino yeeyondirde makko ka o maayuno yeeyondirali e makko wo o sakkitino yeeyondirde e makko wo mi landoma landal gotal ko jaabida wo jaafina teddini mo si a jaabaki ay ko teddingol mon da dabbudo wo awa ko nu woni ngal landal wo ka o sali yeeyondirde makko don ko wiuda kon an don hari koy sawaba o woni ka koy khata wo mi beydane don ka o yeeyondiri e makko don nyande o yeeyondiri e makko ko don o wonno e sawaba ka ko don o woni e khata baydi fowdi wawata wonde sawaba di fowdi wata wonde khata imma sawabun wa khata si a wi ka aranum o falji ka sakkitorun ko don o hawriti ko nebi gongol woni sawaba ayani ayaltinimo e renabe be faljata o falji si a wi ka aranum o fal o yeeyondire makko ko don woni sawaba ko nennitu gongol woni fal khatawon haray ha joni ayaltinimo ko min shuruti a'immatikum al-isma idha khata'tahu faqad akhrajtahu min dimrati al-isma addu ko wi dawo o yeeyondirano law ka o nennitino nde o nenniti o yeeyondirano tahayyara rafidi wadi si ali woni faljowo ka laawol mabbe hara bibbe makko be jokkido no jeya e sharti imamu wongol o faljata si o falji o jeya ka imamu be si ali salino yeeyondirde abubakar o sakkito yeeyondirde e makko ko ma addana en ko honto mum o hawritu kaka aranum ka dimmu ka dettuda wo haray dimmum kun ko faljere hara yaltinimo e almami be so yalti baba o yalti bibbe be jokkori haray laawol mongol daanika alayka bil jawab ajib o yawo la jawab o acce ko watto o mahay libo ali yeeyondirno e makko acce tuningol mo awa خلاص waran ko juude gido so yi shi arafida no ferge no fewno do den kaarijo shi rafidi 100% 100% mi anda honno ko wowlobe ko be jokki ko woni ala inna sina dum shi arafida ko wudungal be tuggi idan Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu be
ɓe wi uhibbu ababakrin miɗo yiɗi aboubacry ko ɗum wowlata almuqtafi jokkuɗo nelaɗo on sabila nabiyi jokkuɗo laawol nelaɗo ngol alkarimi tedduɗo on alwafi hunnowo ko haldako on yi dow to ɓe inni ko kamɓe humu allamu nnasa ma'ana alwafa ay ɗo o wi'imo hon ɗum sabila nabiyi alkarimi alwafi hunnowo ko halda Abubakar Siddiq nelaɗo rewanmo waktu qaylula yaltugol makka ara madina o yalto jokkuɓe bil istidadin sina wanare nden o ɗettade wafa'an lissuhba si oɗo heferɗinama yeddi ko hombo heddoto ƴettuɗo gurdam mum fuu ƴetti diina mum fuu ƴetti ɓeygure mum fuu waɗi e diina angal mon fuu ko an tun diina luuɓi ɗum taw aron ko heddiɓe moƴƴaali ka idan Abubakar Siddiq kanko woni on wo musaddiquhu hina yukhbiru ko woni gonginɗo nelaɗo ñande ɓe humpiti ñande ɓe royraɓe yehi ila sama'i sabi'a ɓe naati ka nder aljanna ɓe holla yiite ɓe farla julde ɓe ardi ɗum woni e jemma gooto ɓe humpiti Khadija yumma men Khadija radiyallahu anha wondema joomi a wiya mi yeeto yimɓe ɓen ɗum nelaɗon yalti bimbi humpiti ɗum yimɓe ɓen Abu Jahli fenni ɗum yeddi ɗum o yehi o tawi Abubakar Siddiq o wi Abubakar ay men innima njaatigi ma o feeti o anda ko jokki hande noon ko addi ko mi sikka haysa feeti a gonginay ɗum o wi kon ɗum o addi wo hande kanko hanki jemma hanki mo ka makko no ni no to wo hanki jemma o yahno baytul muqaddas o wi ɗon o yehi ila samai alula thaniya ila samai sabi'a ila sidratil muntaha ثم رجع في تلك الليلة ماذا تقول في هذا يا أبا بكر أبو بكر الصديق إني إن كان قاله فهو صادق عند هذا شافنو يما سيد وولي وغونغو بي دولا تاكو انا كونغا اذا فهو مصدقه حين يخبر كونلا دون همبيتي و Abu Bakr ko kewata nelaɗon ɓe maaki alamu mi nodde islam mi yewti ɗum komi faala kon ka sir ka gunno fewno islamu ala doole si wona o sikkitoto o nami e Muhammad miɗo ndarude mi heɓaali mo sina Abubakar mi wowlan mo tun wa saddaqa bil imtihan si tawino ko oɗo ɓartorta joomi ma huɗugol ko ɗum aljanna on heɓirte kama an ɗon andi ko ɗum ɓuri yurmude shi a rafida ayuha al ihwa joomi men no huɗi woɓɓe iblis joomi wiimo la'anahullah e suratul nisa'i ka joomi wi Abu Lahab tabbat yada abi lahabi wa tabba ɗo laaɓa na kuddini shi a rafida faljata huɗa Abu Lahab huɗa ɗo ɓe faljata ɓe huɗa Abu Jahal ɓe faljata ɓe huɗa Numrudu bun Kan'an ɓe faljata ɓe huɗa Fir'aun andu ko ɓe hombo ɓe huɗata ɓe faama kadi ɓe faljali ko sahabatu rasulillahi khulafa'ur rashidin ɓe anda lawol ɓe majji bolo gonga fulɓe jeeri ɓe woppi bolo kaɓe acca lawol ɓe majji ilan Abubakar Siddiq woni gonginɗo nelaɗo tuma ɓe humpiti ɗon anda Abubakar wona Abubakar wi'ete ko Abdullahi o wi'ete Abubakar Siddiq ismuhu Abdullahi ibnu Abi Quhafa ka ɗum tariha janni na Abubakar Siddiq o wi'ete ko nelaɗo jammi Abubakrin Abi Bakrin baba jiwun kun woni yumma men Aisha ɓe wattani mo ɗon as-Siddiq gonguɗo on gonginowo sownga wo on Abdullahi on majji kono ismuhu ma huwa ismuhu Abdullahi baba makko
abi quhafa nelaɗon laɓe jammunomo aboubacrin siddiq inde nden majji nde ɓe jammi abu hurayra aba hirri abdourahmanu on majji mo ɓe jammi o haray gasi nde ɓe jammi zulyadayni inde nden majji nde ɓe jammi khallad ibnu rafi'in musi'a salatihi inde nden majji eyi mo nelaɗo jammi wara yehi to tawtunde moƴƴe ma nde ɓe jammi abu jahal to gandina ɗum o wiyete ko amru bun hisham o wiyete nde ɓe inni ya aba jahal yimɓe ko ɗum innanayma ya amru abal hakam anta abul hakam o wi nam ɓe inni bal anta abu jahal amru on majji abul hakam on majji abu jahal on heddi si nelaɗo jammi ma ceerno hara yehi jamma o wona ko en faamude ko kanko woni gonginɗo nelaɗo on nde ɓe humpiti wa sami'uhu hinama ya'muru si nelaɗo on no yamirde ko heɗitotoɗo ɓe wonata o heɗitanto nelaɗo wa fil ghari sahibahu fadiyan ko kanko woni wondiɗɗo nelaɗo ka nder fammere tawi himo sottira nelaɗo fittandu makko ndu oɗo ko hanuɗo weltonade ko hanuɗo du'anade ko hanuɗo e waɗande ko nafata ara neɗɗo yeggitali mo so sotti nelaɗo on daɗi bi iznillahi ta'ala on ko handi koye huɗede oɓɓowe wa fi darbi hijratihi madiyan nde nelaɗo on yalti yahugol madina ko kanko dogi yaade maɓɓe teppere haa ɓe naati madina ɓe madina ɓen wi ɓay ɓe hayni ke nelaɗo no kamɓe aboubacir ɓe anda hay goto e maɓɓe ɓe andi nelaɗo no hakkunde ɓeeɗo ɓe watti hiɓe landodira man huwa ko hombo e maɓɓe dogirɗo ni yaade nelaɗo sertali e nelaɗo ene nelaɗo yiɗa o nelaɗo no yiɗi o ñande goo goɗɗo iwruno ka iwrata artay nelaɗo landi nelaɗo wi nelaɗo ko hombo yimɓe ɓen fof ɓurani on ɓe wi sika ka sonnaɓe ko Aisha ɓiɗɗo Aboubakir on sika ka worɓe ko baba makko Aboubakir ene ɓe rafida no andi ko welata nelaɗo ɓe anda ka andi so neɗɗo anda hunde o bonnay nde hara o anda sa ɗetti gora okkimo anda o juɗayɗe so fuɗɗo ƴakkude andi noon goro yiɗa haynande so juɗiɗe noon ka nder yite o wi ko fiyo welu ƴakkude fiyo ɗaata na haray ɗaati aywa idan wa fi darbi hijratihi ka yaadu fergu nelaɗo madiyan ko yaaduɗo e maɓɓe o heddaki ɓaawo wa kana al khalifata min ba'dihi ko Aboubacir wonno lontiɗo nelaɗo on ɓaawo maɓɓe fa dhalla muqiman ala ahdihi o heddi ko tabituɗo e dow ahdi nelaɗo ndi lam yughayyir wa lam yubaddil ndaare jaysu usama nde nelaɗo on haɓɓi jaysu usama nde ɓe wuuri ɓe feƴƴini sahabaɓe ɓe wi ɓay nelaɗo feƴƴini joni Aboubacir a yiltata jaysu usama taw ha ndaare ta yimɓe ɓen ariyana e madina Aboubacir Siddiq wi mi firtata darapo mo nelaɗon haɓ mi waylata ko nelaɗon acci yoyo Aboubacir Siddiq jaabi yimɓe ɓe wi a uti'uhu hayyan wa a'sihi mayyitan on faalawi mi ɗofto nelaɗo kaɓe wuuri mi lundoɓe si ɓe feƴƴini mi waɗata ɗum oɗo no wiyete woni murtaddu rafida famali yo Allah on faamin idan kana fa dhalla muqiman ala ahdihi ko ɗum ɗo woni al khalifatu al awwal woni Aboubacir Siddiq radiyallahu anhu hikkitino Umar ibn al Khattab ɓe gandi ko ihsanul qawli ilayhim wonde ihsanul qawli ila sahabati kullihim wa ila al khulafa'i ar-rashidina khususan ɓe fuu wo watta ɗo wi'a
uhibbu aba hafsin al-adila adalatuhu mathalun lil bashar alam tara jundiyahum qailan adalta fanam aminan ya umar wa faruquna farraqa al-batila anil haqqi hatta istabana al-athara wa tafirru ash-shayatin minhu firara wa wafaqa ayal kitabi mirara laqad kana duna ash-shururi jidaran wa akmala tilka al-futuha al-kibara. Ko ɓeɗo andi haqqeɓe jonnu tori moɗo woni na ɗum o ƴakkayni so ƴakki tun haɗandi mettiti ɓe anda ɓe shiya rafida anda valeur sahaba ene hakkil no haani townude ɗengal waawa huɗugol ɓe ene sikkuɗen naɓay en wuuri haa en nani ɗum pullo fuuta uddita ɗengal ya Abubakar Siddiq anani o wi kadi Siddiq ɓay ko jofo o wiya kadi la'anahullah la ilaha illallah nane piyoniran kayfa tal'anu Siddiqa idan anta tubarrik wa tad'u liman lil kadhab sa hudi as-Siddiq ko hombotorantoɗa ko al-kadhabu ka a piyondiri wo watta wiya uhibbu miɗo yiɗi aba hafsin woni umar ala adila nunɗuɗo o wo adalatuhu nunɗal makko ngal masalun ko misal lil bashar wonande tagore nde wo alam tara ene a yi'ali jundiyahum koneli maɓɓe fewndo maɓɓe qailan wi'uno ñande goo adalta a nunɗi fanam waloɗanoɗa aminan ko a holniɗo ya umar ngandi goto e koneli iwruno yaasi ar ɗaɓɓitugol umar artay himo waali e ley lekki o feƴƴimo ɗon o yehi ka juulirde ɓe o landi fi umar ɓenni mo waali telen ɗo ley lekki telen ɗo ɓenni mo waade fowto seeɗa ɓe ɗowtimo harɓe tawi umar no ɗaani ɓe noddimo inde oya inni jundiyi o wi a anta umar bne al-Khattab o wi nam o wi anta amirul mu'minin wo nam tanamu tahta shajara hakada o ina honno woni en miɗo mumi ɗo no ɓunni wala fowtade o lanɗo leydi fof waalo e ley lekku fino ɓunni o innimo ya umar on jundiyi ɗon o wi hakamta wa adilta fa aminta wa nimta woni jel wo umar a ñaaw hakamta wa adilta nunɗuɗa fa aminta non hooliɗa on say noon fa nimta ɗaaniɗa ɗan wawi ɗanade e ley lekkun ɗo minen lanɗo amen ko hakkunde kammo e leydi yaata na ɗum wattata ɗum e yii joni noon a wi o wi alam tara jundiyahum qailan o wiyanimo adalta annun ɗi e ñawore mande fa namɗano aminan ko a hooliɗo ya umar ko ɓene laɗon ne i acci wowa faruquna ko o woni sendiniranɗo en farraqal batila o sendiniri hakkunde mere nden anil haqqi ga e gonga on hatta stabana al athara ha batte on yi'a feeñi anda ko ɗo jokkete wo tafirru shayatinu minhu firaran wo hay sheytane dogay umar dogugol nelaɗon ɓe maaki ida salakta fajjan salaka iblisa fajjan akhar si a ɗetti laawol ɗa yaa haajuma umar iblisa si anndi ko ngol ɗetturɗa o sansay laawol o yiɗata fotto o ɗo si a rafida mari ko huɗa iblisa no ɗon hadi ɓe huɗa iblisa mo joomi me wi'i la'anahullah ka ɓe huɗa abu lahab mo joomi me wi'i tabbat yada abi lahabin wa tabba yo ɓe terto as-siddiqa wal faruq wa dhunnurayni ka ɓe hanaka ɓuttinanede hana accede idan wo tafirru shayatin shaytanuji ɗin dogay minhu e umar firaran dogugol wo wafaqa ayal kitabi umar hawriti e ayeje qur'ana ɗen miraran ko ɗuuɗi nelaɗon ɓe maki walaw kana fi ummati muhaddithuna la kana umar
si tawno heɓotone mofte an ɗen wowloɓe hawrita accitteɓe ko umar ɗum wonayno on ko jelu umar ibn al-khattab wowli e qur'an jomi men wowlirino ɗo ɗuuɗi ko umar wi nelaɗo ya rasulallah makka law ittakhadna hadha al-makana musallan ɗo nelaɗo hara on juulayno ɗo yimɓe ɓen watta juulude ɗo no moƴƴi juulugol de ka maqamu ibrahimu ɗo jomi wi non woniri wattakhidu min maqami ibrahima musalla juule ka umar wi ɗo si arafida majjilawo mo jomi men tawtata o gandi ɓe faamaali nde usara badirin nanga capanɗe jeeɗɗo nelaɗon diisodiri e sahabaɓe ko ɗum waɗeten ɓe en sottayɓe ɓe itta jawdi ko wallitoren ka en warayɓe Abubakar Siddiq wi sotten ɓe nelaɗo Umar ibn Khattab wi ɓay ko arande nangodiro tippiro hirsee fof artoɓe ɓaawo ɓen ɓuytay doole ɓuytay cuucangal nelaɗon tawte Abubakar ɓe sotti ɓe joomi men wi waɗuɗon ɗon kon naano ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard kombo tawte Umar ibn Khattab wi fi en faamu wa wafaqa ayal kitabi miraran Umar ibn Khattab wi nelaɗo moƴƴuɗo e igguɗo ɓoyliɗo e feewuɗo no naatude ka galle mon ɗo hara on yamirayno ɓe sonnaɓe men ɓe buumo arayno ɓurti moƴƴude ndaaron nelaɗo aroɓe kamon ɓen no ɗuuɗi yamire ɓe sonnaɓe mon ɓe waɗa hijab nelaɗon ɓe maake mi yamiraka taw joomi men wi wa ida sa'altumuhunna gila hande mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab waɗe ko Umar wi'i ko ɓe buumo akhi si a majji laawol kaaɓe majjaade nde yumma men Aisha yumma men Hafsa e yumma men Zainab hakkunde maɓɓe e yumma men Mariyatu heɓi fii njuuri ndin ka nelaaɗo haa joomi wi ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka tabtaghi mardata azwajika ko faala ɗen faamude ɗo ko hakkunde ɓeeɗo sonnaaɓe nelaaɗo fii njuuri ndin yanuno yehi haa yeeso ton Umar ibn al-Khattab noddi Hafsa ɓiɗɗo mum wi Hafsa sa accaali ko ko ukkitotoɗaa e fof waɗa nelaaɗo ko fof ko mo ɓe waɗata annda sikka baaba ma e baaba Aisha no fota annda Umar ibn al-Khattab fotata e Abubakar Siddiq sa ndaari Aisha ko waɗata kon a waɗi ɗum ka nelaaɗo a halkoto min Abubakar naa min gootu terto peesugol hoore ma e Aisha waɗu hoore ma ka wonɗaa ɗon ñaaɗani ɓe haa ka ɓe naatu e muɗum Umar ibn al-Khattab wi'i yumma men Hafsa asa rabbuhu son accaali tooñugol nelaaɗo son accaali waɗugol ɓe ko ɓe yiɗa asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdi lahu azwajan khayran min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkaran kori ɓuttinane nelaaɗo joomi men tippiniri ayo Umar wowliri no eyi wa wafaqa ayal kitabe mirara Umar hawriti e Qur'ana ko ɗuuɗi hara o wowlay rabbul izzati wal jalali on tawtamo hara ɓeydata halfeere ɗuytata halfeere o marɗamo huɗa ɓattora joomi maɗa huɗugol o rafida majjali bolon e majji laawol e yi wa wafaqa ayal kitabi miraran kadi na nokku ngotu nande wote wo kadi laqad kana duna sururi jidaran Umar ibn al-Khattab kanko wonno maadi baafal hakkunde mofte nelaaɗo ɗen e boneeji ɗi fewndo wuuri hare gooto memminta goɗɗu fokkintinne e julɓe ɓe haray himo anndi fii makko gasi ko memmin ɗo wiyata hannde ko Umar woni to hannde o négociata hannde o fijata terteeɗi so memmini ɗon ɓe mun cay leydi men ɗi nde aawa gasi accen ɗon la kana qad kana duna sururi jidaran anil umma wa akmala tilkal futuhal kibara ko kanko udditi leyɗele ɗe nelaaɗo acci yo uddite o udditi haa udditi Kisra o udditi haa udditi Kaysara haa maageere Kaysara nden e Kisra ari tawi Umar Madina
si oɗo huɗama haray honto barkuɗo on honto woni ɓay fof wonata huɗaɓe ka si sahabaɓe nelaɗo ɓe woni huɗaɓe haray ko enen woni barkimɓe na jaboɗen ɗum si ɓen woni huɗaɓe haray enen en barki honɗum barki heɓorto na moƴƴere ene tawgol tun jiyaɗo wuuri ha yi'i nelaɗo gonɗini nelaɗo maayidi e gonɗinal ko hombo mari ko ɗaɓɓa aduna ɗo ha heɓa waɗum sharafu suhba hal yu'adiluhu shay'un min ad-dunya ra'aytu rasulallahi sami'tu rasulallahi akaltu ma'a rasulillahi dakhaltu ma'a rasulillahi dhahabtu ma'a rasulillahi ala wawɗo heɓitude ɗum si wona ɗum wopuɗo ɗon wo ala coggu ɗum ha darngal sharafu suhba la badila lahu wala mathila ka gasi en yi umar ibn al-khattab gasi ka ɓe watti ɗon ɓe wi usman ibn affan ɗiɗo fof ko en faamu ko haqa'iqun yajibu an tu'raf si ɗi laaɓaali haray nges haray fakkere nden fertaka to ɗum ma laaɓa kadi hey tippirogon fof koye ko ɗo woni ɓe si fottama ɗo haray gasi si fottaka ɗo haray gasaali hey en yadata e gooto yennowo ɓe yennuɗo yumma ma wo on jogodiray ka yennuɗo baaba en ma wo on jogodiray yennuɗo sahaba wo poocoɗa fi hon usman ibn affan hikkiti ɗon woɗo kadi a wi'ay an julɗo on uhibbu al-hayya shadida al-haya'i wa zawja ibnatay sayyidi al-anbiya'i wa mu'ti al-ulufi sakhiya al-ata'i wa sana bihi Allah wahya as-sama'i li Uthman tilka al-khisal ash-sharifa fa ni'ma al-imam wa ni'ma al-khalifa ɓeɗo no andi fiɓe o watti ɗon o wi sahibu kifayatil ansab oɗo o damba yimɓe ɓe mo ɓe o jonnita ɗum haqqe mum o wi min julɗo on a wi ay uhibbu miɗo yiɗi alhayiya o hersowo shadida alhaya'i tiiɗuɗo hersa ko ɓuri tiiɗude hersa e sahabaɓe nelaɗo ɓe ko usman ibn affan yumma men aisha ɓe maaki ñande goo nelaɗo jooɗino ka suudu mum abubakar siddiq salmini nelaɗon ɓe maaki naatu o naati ɓe wi jooɗoroɗa ɓe sansali jonde umar ibn al-khattab salmini ɓe wi naatu o naati ɓe wi jooɗoroɗa ɓe sansali jonde usman ibn affan salmini ɓe wi ko hombo wo ko usman ibn affan ɓe immi ɓe jooɗi ɓe moƴƴintinni ha moƴƴi ɓe wi naatu noon si o naati ɓay o yehi yumma men aisha ɓe maaki ko waɗɗon ɗo kon noon hande nelaɗo baabe ngan naati o moƴƴintinaali jonde umar naati o moƴƴintinaali jonde usman salmini tun immi ɗon joɗɗintin moƴƴi haa moƴƴi si wii ɗon naatu ko honnu woni sabu ɗum ɓe wii ko honnum haɗatanmi hersude on mo malayika fottata e muɗum hersa mo mo malayika hersata usman alan hersa mo si arafida falji laawol mo nelaɗo on teddini maaki no hersa si tawi alamo huɗa si wana on haray a tardi idan shadid alhaya ko kanko kadi woni wa zawja ibnatay sayyidil anbiya ɓe wi'i karamokoɓe tariha woni ulama'u tariha wal ansab woni nusabul alqawm ɓe wi gila jomum men fuɗɗi nelde ha sakkitaɗo nelede won nelaɗo muhammadin alayhi salatu wassalam ha hande gooto okkaka jombugol ɓiɓɓe ɗiɗo nelaɗo si wana usman ibn affan jomba goɗɗo o feƴƴina jombita ɗimmo ko ɗum o wi'ira dhunnurayni ko ɗum si tawi wa zawja ibnatay sayyidil anbiya'i wo kadi wa mu'ti al ulufi sakhiya al ata wa mu'ti okkowo al ulufi guluuje jawle sakhiya al ata yaajuɗo dokkal wa sana bihi llahu wahya sama joomi men reeniri dokkal makko ngal diina joomi meɗen kan ko nelaɗo landinowo o jonna
woli usmana tilka alkhisal alsharifa usman no mari ɗe ɗo geɓe fa ni'ma alimamu wa ni'ma alkhalifa wo o moƴƴi almami o moƴƴi lontiɗo e yiɓe sendatake ali ibn abi talib ko ɗum ɗo shi arafida woni wawa on andi shi arafida ko nun tampini ɓe kamɓe ɓe wawa weldigal ngal alda e hawre ɓe wawa giggol ngol alda e ngaygu andate fami ma'ana shi arafida wawa weldude ahlul bayti si haɓali sahaba ɓe wawa yiɗude ahlul bayti si ɓe añali sahaba kamɓe ɓe ronku ɗum ɗum si goto e shi arafidajo nu tubuɗo arti e sunna o windi deftere o inni deftere nden o inni wo rabihtu bisahaba walam akhsar alal bayti min mi tonori yiɗugol sahaba yiɗugol ɓe perdinali lan ahlul bayti mi yiɗi ahlul bayti yiɗugol ɓe perdinali lan sahaba jomi an arki siram moɓidirgol ɓe ɗum ma moɓidire na ko sakino jomi en moɓi ɗum wo ali ibn abi talibin ɓe wi e haqqe makko wo uhibbu aba hasanin wal husaini شجاع الفؤاد شديد اليدين فدى المصطفى ليلة الهجرة فأكرم بهذا الشجاع المفادى فتى سيفه مرهف الشفرة ولنصر الرسول بدرب الجهاد فهمي جوي بوي وأحب أبا حسن ومن مدويد بابا حسن والحسين بابا حسين woni ali ibn abi talib ko ɗum ɗon kuniya makko kuniya ali ko abal hasan ma abul husayn ma aba turabi nelaɗo noon ko jammunoɓe ko abu turab ɗi hon ɗum nelaɗon jammani ali ibn abi talib en aba turab ko kanko e fatima lurruno lurral ngal satti seytino yaltoye ka juulirde o waali o weƴƴitaali o mooɓi leydi ndin o awli o waali nelaɗon ɗaɓɓitimo haa ɓenni ali no waali ka juulirde ɓe ari ɓe tawi mo waali ka leydi weƴƴitaaki ɓenni qum ya aba turab o nen ñande o jamma abu turab idan ko kanko woni baaba alhasana wal husayn ɓe nelaɗon ɓe maaki sayyida shababi ahlil janna sukaaɓe aljanna ɓe ko alhasana e alhusayn woni koho maɓɓe baaba maɓɓe ko ali teddungal yoni ka yonani yoni ali ibn abi talib kañum jombi ɓiɗɗo nelaɗon fatima radiyallahu anha ɗum yoni teddungal kono tawsi goɗɗo no ɗuytane teddungal mum ɗuytantake si jomumen waɗanimo jaɓanmo ko suja al fuadi shadid al yadayni ko suusuɗo ɓernde tiiɗuɗo jungo suusuɗo ɓernde tiiɗuɗo jungo ɗen andi ha hande o waɗali mubaraza o foola abdourahman ibne muljim waruɗomo on juhumo e subaka imo juuloyde o miijata o juhimo tufimo ali ibn abi talibin ka waɗa mubaraza wo o ittay jommu en peesa enen ɗiɗo o wallinte kana suja al fuadi shadid al yadayni ko ɗum ɗo noon shi'a rafida jofi ɗiɗi wiɗiri ali ibn abi talibin jatta khilafa on wuuri duuɓi ko wuuri fof madina yaltaali madina hino andira cuucal ngal wondi e doole ɗe mari hino sengole jattuɓe ɗum khilafa e konngol maɓɓe wowlaali hay huunde shi'a rafida ɗum no hersini sifa ɗum woltaake ɓe annda haray ɓe itti bote e makko ɓe itti bote e makko en faami ali wala hulɗo reedu wala o foofo ko o gorko tigiri ko ɗum so woni suja al fuadi shadid al yadayni sen yi abubakar siddiq ɗetti khilafa himo ɗon umar ibn al-khattab ɗetti himo ɗon
usmana ɗetti himo ɗon usmana feƴƴi o ɗetti muawiya wi ɗettay o wi o woye o andu ɗa ko non haani wonirde ɗo na non haani wonirde ka tawno ka haana ɗon fokkiti julɓe ɓen fof yiwno ko waɗi ko ali no huli reedu haa ton si arafida anda ko no woɗo ali hula haa ka umar abdul khattab ɗetta khilafa hara o jattu khilafa on e juuɗe ali hara kadi nelaaɗo wi ko ali handi e muɗum hara aliyu nani ɗum aliyu hula reedu haa ronka landitaade ɗum aliyu hula reedu haa ɗetta kadi joomum watta jonna on jattuɗo ɗum emba ali awa haray ali haray aliyu haray no huli reedu andi haray ɓe yawike mo kadi taɓe yawa mo haaɗo aliyu hula so deƴƴi yeyi koye goonga o deƴƴi si wonaa goonga o deƴƴata ko sujaa al fu'aadi shadid al yadayni o dambataake hulugol wo fadal mustafa laylatal hijra ali ibn abi talibin sottirno nelaaɗo jemma fergu maɓɓe ngun argol waalo ka suudu maɓɓe habbo ayɓe maɓɓe ɓen cuucar reedu ɓuray ɗum ɓe aray wargol nelaaɗo yahee mi waaloto ɗo fulɗo reedu no waɗa ɗum ko ɗo no jattete khilafa deƴƴa andi si ala mijitaade rafida ɓe ala mijitaade si ɓe miijitike ɓe haani fallude penaale hara ko modduɗe ko yaatata kono wowlugol ko ala few ɗum ɗon hakkille jaɓaaɗo idan fada o sottiri almustafa nelaaɗo on laylatal hijra jemma fergu maɓɓe ngun kanko waalinoɗon sottugol nelaaɗo karmo ko ɓen ɓe jaabi shi'a ɗo ko sewi ɓe wi shi'a rafida wi'i nelaaɗo on wasiike ko ali wonata khalifa maɓɓe on ɓaawo maɓɓe ɓe ɗettiimo ɓe wallini ka mayde nden arata ɗon ɓe ɗetti aboubacry ɓe dogidi e muɗum ka daɗal ngal tan inato wo honno wiyoto ko khalifa on ɓe weeɓitanta mayde mo wonata khalifa on ɓe dogida e mum wo miijiteɗon kadi woɗon kadi fihi nazar yoɓe ndartu ɗum en faami ɓayri si a rafida nanay ɓe inna wo joomi men wi'i ka tawrata e ka injila e ka qur'ana fof ko ali woni khalifatu rasulillahi ba'dahu ɓe landa honto ɗen aya joni ka qur'an wo aboubacry e oumar montiɓe fof eyi mo ronki ko wowla wi'ay nayi mum no towra kadi yaasi wiya ndiyan ɗan tampini nayi an ɗi kere si ɗi arti kaka ley gimɓe ɗi waalata honto ɗi waalata naa ka dingira eyi jooni noon dingira nayi no ñappe mo ronki haala honno wiyata nayi ɗin no towrude wo aboubacry siddiq e oumar monti ayeje qur'ana hollude ko ali lontotoɗe ɓe adda toon kadi goɗɗe ɓe wiya ɗeɗo no jeeya e sappiɗe ali lontoto ɓe piyondira kadi nane dey o wi oɗo wiyeteɗo hurrul amili karmokojo maɓɓe o wi'i wo sahabaɓe monti ayeje wasiya ɗe ka nder qur'an o wi'iti kadi wo joomi men wi'i ya ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika woni fi wasiyati aliyin wo aya ko dalil ali woni wasiya aya ara mana haani lontade ɓiyen o waye ayeje ɗen on wiide fo ɗe montama taw ngaddituɗo heddiɗo fof montama wiɗon ɓe monti fof ko ɗum si tawi o windi deftere makko faslul khitabi fi ithbati tahrifi kitabi rabbil arbab wo deftere joomi meɗen nden waylitama jiiɓindirama wono tawrata injil waɗira hurril amili ɓe anda kadi ayeje ɓenna ko ɗen woni ko sappi ali ko amirul mu'minin ɓe wi kadi aboubacry siddiq ko ɗen monti ko ɗum ɗoyti qur'ana o mais ɓe piyondiraɗe ɓe piyondiri kono ɓe andali
andi haala ɗayɗo ko non waɗi andi maɓɓe ɓe maka piiji tati ala hoolaare dokkal ɗayɗo e cellal mawɗo e hokkere ndungu ɗiɗo tati neɗɗo haanaɗi hoolaare si ɗayɗo wokkiima jogo waranay jooni si ɗayɗo wowli a yi'a jooni kaw firtirta ɗo raafida no ɗayti ɓe wowlayɗa ɓe ara ɓe bonna ɗo jooni wo sahaba ɓe monti ayaje wasiyeɗen fof ɓenna kadi ɗo ko aya wasiyeni innama waliyukum llahu wa rasuluhu walladina amanu alladina yuqimuna alsalata yu'tuna azakata wa hum raki'un ko aya wasiyeno a on ɗon montaka hii si tawi montama ko honɗum montiɗe e acci ɗe ɗo ɓe piyondiraɗe ɓe piyondiri idan ɓenni wo ali ko kañum woni sottirɗo nelaɗo hoore muɗum jamma ferugol ɓe ngol wo fa akrim bi hada suja'il mufada wo teddin oɗo cuuco reedu sottirɗo nelaɗo hoore muɗum teddin o na yaweteɗo ɓe wino jeeya ko sendi yimɓe sunna yimɓe si arafida yimɓe sunna fu a nanata ko neeɓa jooɗede neɗɗo sunna ko o majji wo ko o majji a nanata neɗɗo sunna no yenna sahaba a nanata neɗɗo sunna no tukka ali ɓe suusata a nanata neɗɗo sunna no aybina sahabajo a nanta ko o majja diina wo ko o majja diina kono si a rafida ko muyninta entira ko yennugol sahabaɓe ɓen huɗaɓe ɗo moƴƴi ɓe wanaɓe gootu wo fatan sayfuhu murhaful as-safara wo fatan ali ko suka sayfuhu kafa makko kan murhafun ko welka ƴam as-safara mbenni mum ki taccay woli nasri rasuli kafa makko kan ko fi wallugol nelaɗo bi darbil jihadi ɓantugol jihadi ene noye ɓeeɗo yaweteɗo noye ɓeeɗo yawniɗo yimɓe sunna ko yuɓɓiɗo kon sendiɓe rafida no wawiri ni rafida wawali moɓindirde ahlul bayti wa sahaba ahlu sunna wawali sendidirde as-sahabatu wa ahlil bayti ɓe wawali ɗum ko laawol hongol jokkete jokken yimɓe sunna hey sahabaɓe nelaɗo ɓe e suudu nelaɗo ndu ko gootu o ko ɓe ngure nelaɗo ala ko sendi ɓe wa aati kulla dhi haqqin haqqahu sahibu kifayatil ansab o gayniri ɗum joni mi sikke en faami yewtere nde woni ihsanul qawli ila sahabati kullihim wa ila alkhulafa'i rashidina khususan en faami jonde ɗimmere nde ɓe gayni ɗum ɓe wi fahdharhum wa qul woni almukhalifuna li hada woni arrafida ɓenni rento rafida ɓay ɓe wawata moɓindirde ni kamɓe rentoɓe taɓe saake e moɓindirgol ɗum ɗo wi'u honno wi'ata istami ila qawlihi rahimahullah woɓe maki la ta'taqid din ar-rawafid innahum ahlul muhali wa shi'atu ash-shaytani wa inna ar-rawafid sharru man wati al-hasa min kulli ta'ifatin wa min insani wal'an zanadiqat al-jahalati innahum a'naquhum ghullat ila al-adhqani jahadu ash-shara'i'a wan-nubuwata waqtadaw bi fasadi millati sahibil iwani la tarkananna ila al-jahalati innahum shatamu as-sahabata duna ma burhani wa inni wa lu'inu kama baghadu sahabata ahmadin wa widaduhum fardun ala al-insani hubbu as-sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani la bikala ɗum ɗo woni haqiqatu thani o yajibu an tu'raf o inni wo la ta'taqid wata fiɓu ka ɓernde ma ko satti wo dina rawafid dina rafidaka wo innahum ɓen ahlul muhali ko ɓen tun eɓɓata hollude ko wonata ɗum woni ahlul muhali ɓe wi'ay aljam'u bayna sahabati wa ahlul bayti ko muhalu wata won
imma an tuhibba sahaba wa tukaffira ahla albayt aw tuhibba ahla albayt wa tukaffira sahaba amma an tajma'a bainahum fa muhalun inda man inda ar-rawafid kambe be wawa enen den wawi ko be woni ahlul muhali wa shi'atu shaytani o ngandi be wi ko be shi'atu ali be do wi be falji ko be shi'atu shaytan ko be wonbe wallude shaytan ko addimo ko saakugol moftene laado den bonna hakkunde mabbe shi'a ko gol joggi ko num hatta ahlul bayti wa sahaba mo bonira be sertuno fewndo ne laado be sertuno baawo ne laado ko shi'a arifala sendude maayube no fotti en faamuno dum ka mo wi non wadday maayube soggowo ronkay may wawa be weldi habe maayi a wi a wadday be agaynata wo inna ar-rawafida wa rafida sharru man wati al-hasa ko buri bonde ko yaabi leydi ndin kon ko rafida fi honnu yahudu no boni haka nasara no boni haka ha jomi wi innal ladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha wa wi ulaika hum sharrul bariyya na jomi wi be inni wo yahudu ne landa ko hombo buri moƴƴude yimɓe ɓe wi ko sahabatu Musa nde nasara landa ko hombo ɓuri moƴƴude yimɓe ɓe inni ko hawariyu Isa sahabatuhu nde rafida landa ko hombo ɓuri bonde e tagore nden ɓe wi ko sahabatu Muhammadin rasulillah moƴƴali idan inna rawafida sharru man wati al hasa wo min kulli ta'ifatin wa min insani wo e feddeji ɗin fuu hay ka yimɓe ɓen fuu ko ɓuri bonde e laawol diina ko laawol rafida wo wala an zanadiqatal jahalati innahum wo huɓuɓen bandiɓe majjaɓe laawol ko waɗi innahum ɓen a'naquhum daaɗe maɓɓe ɗen wullati ilal adqani ɗum long bimana jolkama tongama ka daaɗe maɓɓe bimana ko ɓe ƴollini ko dow ɓe ndaarata si neɗɗo no yaha e hakkunde gayɗe himo ƴollini o junna yaadundu o juutinta yaadundu haray ko torotoɗen Allahu tabaraka wa ta'ala koyo holluɓe peewal o holla ɓe goonga o artira ɓe qur'ana e sunna o newnana ɓe mooɓindirgol fubba sahaba wa ahlal bayt ko ɗum ɗon woni ko toriɗen Allahu subhanahu wa ta'ala yo waɗa o waɗana ɓe ko waɗi hadafuna hidayatul khalq hadafuna hidayatul nas hadafuna ubudiyatullahi jalla wa ala ko ɗum si tawi Ribi'iyu ibnu Amir radiyallahu anhu o wi'i nahnu qawmun ibtasa'ana Allahu azza wa jalla li ikhraji an-nas min ibadati al-ibadi ila ibadati rabbil ibad wa min diqi ad-dunya ila sa'ati ad-dunya wa min jawri al-adyan ila adli al-islam menen ko joomi amen imminiri men yo men yaltu men golla ka leydi koye men eto haa jiyaaɓe ɓen acca rewgol jiyaaɓe ɓen ɓe ara ɓe rewa jon jiyaaɓe ɓen min yaltina ɓe nde ɓitteende aduna ɓe wuura e aduna yaajuɗo min yaltina ɓe ɗan gurdan tooña ɓe ara e gurdan nunɗal na en mone rafida na en mone shi'a ko faala ɗen koko joomi men faala ko yo wonu yo ɓe waɗu ɗum ɓaynelaaɗo mooɓindir sahaba ɓe mooɓindiri moƴƴuɓe ari mooɓindiri taɓe eto sendugol ɗum yo ɓe anndu as-sahabatu wa ahlul bayti min al-mumkini jam'ul mahabbati baynahum tawaaɓe yidde ɓe fof toranoɗaaɓe ɓe fof yiɗaaɓe ɓe fof yaada e maɓɓe ɓe fof ko aɗi nelaaɗon sendaali ɓeygure mum nen ko ɓeygure wootere no en faami ko ɗum si tawi ɓe wii jahadu shara'i awan nubuwata waqtadaw rafida non ari jahadu be yeddi ash-shara'i shari'aji ɗi wan nubuwata e annabankaku mum waqtadaw ɓe ñentini bi fasadi bonugol millati laawol sahibil iwani woni Abdullahi ibnu Saba Abdullahi
ibnu Saba ko on woni addanɗo umma islamiya on arrawafida. En aroya yi'ugol bismillahi ta'ala nasha'atu rafida honno ɓe fuɗɗori falimada summu birrawafida ko honɗum inni ɓe ɗum en tawaye arra'isul awwal huwa abdullahi ibnu Saba alyahudi alladi tadahara bil islami wa abtana al kufra li idlali lmuslimin. o suuɗi islam o suuɗi keferankaku o feññini islamu fi majjingol julɓe ɓen si wattali hakkil o bonnanay ɓe. haray ko wano noon ɓeɗo ɓe jokkiɓi fasadi millati sahibil iwani wola tarkananna ilal jahalati innahum wowata oño yaha e ɓeɗo majjuɓe ko waɗi innahum ɓeɗo shatamu sahabata e yi shatamu sahabata kamɓe ɓe yenni sahabaɓe ɓe dunama burhani ko alda e dalil hunde a landata ko shi'a rafida ko honɗum sahabaɓe ɓe bonni ha ɗon yennaɓe ɓe adda ɓenna ko ɗum ɗo tawa ko ɗum ko gonga honɗum sahaba bonni jomi men welama ɓe an ko honɗum ɓe bonni ko yennirtaɓe. wo lu'inu kama bagadu sahabata ahmadi woɓe huɗama sabu ko ɓe tikkirani sahabaɓe nelaɗo ɓe. o andi imam malik ɓe maki ino jeeya ko ɓe faami ka aya suratul fathi wondema man gada sahabata faqad kafara billahi alazim. mo tikkani sahabaɓe ɓe no jeeya ko addi sahabaɓe ɓen tikkingol heferaɓe si goɗɗo tikkaniɓe o naata e keferankaku. wo wawidaduhum fardun ala l insani wo yiɗugol sahabaɓe nelaɗo ɓe ko fardun ala l insan fard no waɗɗi nde neɗɗo yiɗa sahabaɓe nelaɗo ɓe. o wi hubbu sahabati wal qarabati sunnatun ay aqidatun fa sunnatu huna ay aqida li anna sunnata idha dhukirat tanduru man dhakaraha wa ayna dhakaraha. si usuli wi'i sunna, muhaddis wi'i sunna, ulama'ul aqida wi'i sunna, ulama'ul fiqh wi'i sunna, ulama'ul lugha wi'i sunna. ɗo sunna fof ko laawol wowluɗo on firtirte. o gandi imam abdullahi ibnu ahmad ibnu hanbal rahimahullah ɓe mari deftere nde ɓe inni as-sunna fil aqida huwa. imam abubakarin il khallal ɓe mari wonde ɓe inni nde as-sunna fil aqida. imam ibnu abi asim ɓe mari wonde ɓe inni nde as-sunna ko fil aqida. idan as-sunnatu huna hubbu sahabati wal qarabati sunnatun ay aqidatun na'taqiduha bi annana nataqarrabu ila allahi wa nata'abbadu allaha azza wa jalla bi hubbi sahabati wal qaraba. en ɓattoray joomi men en rewiray joomi men yiɗugol sahabaɓe nelaɗo ɓen e ɓeygude suudu nelaɗo ɗum en sendataɓe fiw. wo alqa biha rabbi idha ahyani wo joomi an accirilan ɗum nde tawno o wurnilan. fannima joomi men no wurnuma imo halfinma yiɗugol sahabaɓe nelaɗo ɓen imo halfinma yiɗugol ɓeygude suudu nelaɗo ta sendidir ko honde o halfinma ɗum idha ahyani nde tawno o wurnilan. idan hubbu sahabati wal qarabati aqidatu huwa aqida huwa sunna. ko ɗum si tawi aljamu wa taqarubu bayna arrafida wa ahli sunna ko amrun muhalun qabla ruju'ihi. si ɓe yiltitaki e yeddugol e yennugol e heferɗingol sahabaɓe ɓen kamɓe yimɓe sunna ɓe tumbodirta nokku ngotu abadan. ko waɗi hiɓe jaɓi no jeeya e aqida maɓɓe sabbu sahaba wa la'anu sahaba. an hiɗa jaɓi no jeeya e aqida maɗa finde maɗa hubbu sahaba wa da'watu lis sahaba. onon ɗo ɗiɗo ɗon wawi wonde miran hun gotu. oɗa yennay huɗay oɗa yurminay toranto. التقارب بين الشيعة الرافضة وأهل السنة فالأمر محال koko wawata wonde. famike haray ko ɗum ɗo woni aljilsa athaniya min hadihi as-silsila allati nas'alu Allah jalla wa ala bimannihi wa bikaramihi an yaj'alaha mubarakatan nafi'a.
woni ihsanul qawli ila sahabati kullihim wa ila al-khulafa'i ar-rashidin al-arba'a khususan. Ɓe fowta e senduɓe kono ɗon andi ɓeeɗo nayo kadi no ɓuri heddiɓɓen fuu al-khulafa'u ar-rashidun summa ahlu badrin summa ahlu bay'ati ridwan summa nanon ɓe feccira ɓe serti mafhum. hada wallahu ta'ala a'la wa a'lamu. تم الكلام وربنا محمود وله المكارم والأولى والجود وعلى النبي محمد صلواته ما ناح قمري وأورق أود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلواته ما ناح قمري وأورق أود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلواته ما ناح قمري وأورق أود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلواته ما ناح قمري وأورق أود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صفاته معناها قمري وأورق أود. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا والكسل كلا والبي والإبانتل